Good morning joto friends song. Tini khe ang kuai bi chajak twi hugo thang tongo. Mwkhwtwng khakna bagwi ang norokno ani huk phunuknai, ani hugo tam tam tong. Takhe kheto lama him tongo, satung kutukma. Wngkha malai rok khe. Takhe ang abo chini kheto rok. Yang him tongo kheto rok, parang tong khe. Ayang train lama twi thana nango. Chwrai chikon chikon khe himwi tongo. Yango khe ban kinar kinaro koi phang naithothok khe kaijak. Takhe satung yang thangkha. Nukya. Takhe kisa haduk kanai. Ma, mwkhra khar thangkha. Light tamo twijak mwkhra khar thangkha. Koi phol belai khagwi thangkha ta phaina bagwi. Ha? Chwngno chwngno hari tongkha mwkhra. Yang masa khe kirijak ratha twi nakha. Ih, ayang mwkhra kwbangma ayang sijak liya. Mwkhra kwbangma achukjak iko. Khari thangma khe bai khe sipai jola rogo thang se mwkhra naiya nangphu. Chwng khe o jaga no nugwi mano, chwngno se jorijagwi no hai tongkha mwkhra rok. Ba. Haduk kuchuma kai tongo. Langsoka tin tara kana nango. Thekon thekon khaiye. Mwkhra rok koi phai belai sao ang saimaya. Motok jagya de saimaya. Mwkhra koi phai belai sai tong. Haduk kuchukma dui tala kai paikha. Tabuk tai ek tala baki tongkho. Ampore khe train lama malainai. Ani khorang bo pura lengmani bagwi thwi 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 tongkha. Khorang sitra ma khai. Yakung roi suka. Mayot thwinai. Finally tabuk train lama sok paikha. Iko. Kolokma. Yango. Tai yango. Tak o rama twino himnai. Tabuk kisa lengmani hamkha hinwi kaisa continue khaijak kha. Bo kwchak rok ni comment ta khaidi. Koi rok chajak se je phai phuru simi koi chaimang chaimang. Bo sitra suka. Aswk din ni pore hinwi chwng tabuk bo train lama thangwi himwi tongo. Hwnkha hwnkhe chini nok bai ani hugo sogwi nai hwnkha hwnkhe 15 minute rok nangnai. Doi thangkha hwnkhe 10 minute bai sogwi o. Haiphano ang to vlog khai thangma kisa lenai 15-20 minute nangwi mano. Hugo thangwi tam tam tong, tam tam chalang tong. Tei eko chini gairing tangjak rok ang norokno phunuknai. Twi kwlaimani jaga rok tini phunugwi da mano bai saimaya chini waterfall rok. Je ang phunuk mansak tini phunuknai. Ba. Biyang sa baswi borpo da twijak. Yang baswi hingkha hingkhe borpo da twi phaijak. Yang bini bwskango khe twi botol twi thaijak twijak. Bono thumkha hingkhe bol twi rikha hingkhe chakhamu. Naigadi bini lang. Pura kotorma. Norok sai naidi omo hai aswk kwbang twi da mano maya. Kintu baswi khe phan gwnang twi mansi. Ang bo omo hai khe rok nakha. Omo hai khe bol rok nakha. Ang bo pai se onek phan gwnang si. Hingkhe ang bo nanai omo hai khe no ma nanai ble. Parao tong hangkhe ba mai mui songwi chana nang hangkhe ba bol ma nanai. Emni se ta khe masing jora. Twi kutung rok muthungwi tukuna hwnkhe bol nango. Hwnkhe gas rok bai to aswk phuchokya. Phuchokya da phuchokya saimaya. Gas rok bai twi kutung muthung hwnkhe dotin pai thango hinwi bol nalai ta. Omo hwnkhe train lama kam khainai rok. Yang side side rogo hwnkhe omo hai buphang rok, bol rok. Yang khe segun bagan da. हाँ, वीडियो बना रहे हैं। मेरा भी आ गया क्या? हाँ, आपका भी आ गया। देखो, ये भैया मुझे क्या बोल रहे हैं, उसका भी वीडियो आ गया क्या? ना, पूछ रहे हो? कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ, ठीक है ना? हाँ, हाँ। हाँ, मेरा यूट्यूब भी सब्सक्राइब करो, देखेंगे। आपका कौन सा है? कानिका। कानिका? हाँ, कानिका रुपिनी डाल के देखो। KNIKYA? KANIKA। KINAK। हाँ। रुक्मिणी। हाँ। ठीक है, सर्च करेंगे। हाँ, सर्च करो। Yango hwnkha hwnkhe lebu bagan rok. Iko. Yang khe lebu bagan. Hwnkha hwnkhe yango hwnkha hwnkhe rubber bagan rok. Tai wa rok tongo. Ayang saka digi bo nok tongo, oro simi kisa bolong hai khe nukgano. Hwnkhe yang tola tini lama tongo, yang to, yang ta, yang di thangkha khe ayang para kotorma se tongo. Sogwi no naikha ani gari ringo bo. Tai aswk eko time nangliya. Aram nangkha tini berai. Satungwi tongo. Nobar sip sip aram nangwi tongo. Omtwi kheno time pass khainai kha ta tini khe. Hwnkhe ang norok taisa sogwi phunuk si mano. Chakrak man bai gani. Tamjani obo chana hwnwi dogan bathagwi se pai twi chalaimani. Tam sida obo. Chocolate. Chocolate bo. Ar khe tam hwn sijak. Push up ni swijak o jaga khe. O jaga dogan kaisa tongo. Lama kinar khe. Oro pai tublaikha. Tabuk chanai ang. First time cha to chaya kho. Haman bukhuk o kuai bo tongo, chana muchung ya kho. Ano bukhuk ya. Vlog khai tongkhe, mobile lom tongkhe khulogwi manliya. Ang khulogwi. Oh, bon se khulogwi aswk mwnwi manliya, bo sitra mani. Khulokha. Badam gwnang se bwla bisingo eko. Cream tei badam gwnang. Oh, ai. Thok thok ta. Tabuk gari no hokmani lama malainai. Ma, cutie song de. Eke nai, chini cutie song. Chwng phaimani phaima de. Phaibe hai kene kene mani lai. Chwng phaimani phaimani hai sipa. Kisa ya khe khorang khna khe no. Eke eke tang tang. Phai phai kha kha kha. Nang bang tong tong jaya. Eke khati kai kha. Eke nai tong tong jaya. Tong tong jaya. Cutie. Cutie ba singkiri. Tha tha tha. Abang yang ke. Chini joto bagan, khamka tongo, phantok tongo, lebu tongo, o jaga joto dalak phantok rok tongo. O hatai hwnkhe nok sik jora, o jaga nok sik kwbangma mano tak to kwrwi. Jaga se jabra rok se tang philiya. Ya se poriskar kwrwi, kuai bo kaimani chikon chikon khusi. Sejna rok kaijak. Kuai se chikon chikon khusi. Baksa kotor bo tongkha yango hwnkha hwnkhe ulo kaimani la. Amo khe chikon chikon wngkha. Hindi, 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 hindi. Khachigwi thangkhe bo, chwng train lama saka tongphuru se bok tola tong, chwng phaimani phaimani se khachigwi phaimani khe borok. Taksi bwsa bo kwbangma tong bo bwsa. Mui masing rok thai tongmani o. Abo khe bwthai kom se o jaga o. Oro o sasui tongmani. Ani koi phone. Aswk bagan jaga o tongma khe aswk poriskar khaijak maya kho. Iko amo khe chini gari sok phaikha. Khum rok kaijak oro kaisa nok hai nang tongkha. Amo khe nok hai kheno tangjak. Phiya ba bolong bisingo se. Oro khe swbai gari kaisa swbai. Tabuk yang digi tangwi kha iko. Gari tangjak. Ani nok khe iko chini gari. Kolokma kotorma khe tangjak. Joto nani friend song bai tong phaibai di. Tongthokma se oro. Hey! Hey! Kito! Duk chai tong aro sa. Duk chai tong. Duk, duk chai tong. Duk, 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 duk. Swi bwsarok bini, bini nana ni bwsa o. Bini buma ni bwsa o. Thik khe. Cutie. Ang bai norokno guriwi phunuknai. Gari ni sukulo. Hingke, omo hi yang twi. Omo bisingo hapmani lama. Omo khe bisingo se gari bisingo bo. Hingke ri rok berajak. Duita room khaijak gari bisingo. Hingke, yang tei kisa thuma rok tam tam rok tongo. Duita room. Gari bisingo duita room omo khe. Hingke, joto nukha borok hingke. Hingke, hingke. Gairingo mai chalaijak, chana nai tongo. Eko masa khe tangwi tongo, swprak tongo. Ba. Tamo, tamo. Kaisa bai ako bai bagan gurina nai tongo. O yang tei masa chini bodyguard ungkulak yang tongkha. Bini bwswng khatigwi thangbai bo se phai tongo uklogo. Ang norokno tabuk ani lebu bagan phunuknai. Ani body sinta. Lama phaimani ulta wng thangkha. Tabuk yang saka thang stai khe ma phunuknai. Kaham khe yang phani, yang phani yang. Omo khe joto chini koi bagan. Tei lebu bagan. Lebu hwnkhe ang tola kwlwng maikha. Omo chini joto lebu bagan aborok. Omo khe amla buphang kaimani tor ya kho. Buchugo kaijak. Omo, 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 omo khai. Omo khai khna. Ako sa sama sum tum khna. Amla de khna. Ai, mas rang khai khai. Iko bo joto chini bagan. Huwa rok bo. Oi, lebu rok iko. Omo guri o ma khe o hatai joto. Chari digi, aswk kusu nang tak borok wngwi phaikha. Bini bwsano borok kabkha. Tete. Lebu to tabuk. Bwthai khak bai drop phu. Bwthai rok ta aswk kwrwi tabuk. Ekta duita tongo. Oro khe. Nini thangka jak. Yang yang sudah aku ada thangka na. Omo khe aluk kaijak iko. Omo khe pom dijak. Aluk kaijak koi. Lai omo khe laidar dahan, khairwa dahan. Omo kaijak. Iko aluk tai dhania pata rok. Chakum rok rok, laidar rok kaijak. Ani saka o hwnkhe mui masing lebu rok tongo. Lebu phang saka o joto abo. Bwrwi to yang saka o. Norok nugwi tongma masing yang bwrwi joto lebu. Hingke, oro to chikon chikon khe se taphang kaham khe achaiya kho. Dhania sarjak, chikon chikon. Oi! Tongthokjak, ai, bwskango bai tako. Nogo sai tongo. Lebu. Baba khe sungkhe tongjak, bising bising thai tongo. Oi, nokha, ai, tongkha. Phani, ang phani. Phani, phani, ang kabi tongkha ba. Bo, thai tong. Omo khe warok nang rijak. Ang jaga poriskar khaijak, oro joto sarjak mung tabuk, oro sarjak achai tam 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 khainai. Omo khe sobai rok kaijak. Takhon tor bai ako. Yang mal rok jaga kwchak bai tam khaijak saimaya. O sini sote ang kadi. O, tabuk tong tong. Omo no kuma sa ang phai dia. Ang tong. Omo joto hai khe guriwi, ayang kaisa twi tongo, side o tongo, motor ayang pareng bini no, je tini phunuk manjak phunuknai. Aswk tong tini sari tini guri mangla kwrwi wngkha, emni se tabuk kwma chabai rok. Lebu bagan guri tongo. Tini bagano. Aro lebu bwthai tongo. Lebu mama omo joto guri jai saka chari tini guri lebu mang. O kwchar kwchar no baksa rok tongo. Omo khe bakhor o yang rok phuijak kata kwrwi khe aswk thopsa tongkho. Doniya. Oro hwnkhe phuijak bai kha tei mwkhwtwng kwrwi kha. Borok khe. Yang khe kaisa twi gati tongo. Eko, abo khe parni chini thentwrwi buphang rok, thaichuk buphang rok, yang digi kwai kaijak tongo, yang o ang thangliya tei kaisa hatai guri bailiya tini, oino din rogo phunuk sinai. Je yang o twi tongmani yang side o simi ang tini phunugwi mankha, ayang side o ulo phunuk sinai. Abo khe malai rok kaijak, omo khe kaisa twi norokni bai kaisa surprise ko naidi, waterfall twi kwlaijak. Hwnkhe ang tabuk, hwnkhe gangra rok, chakhuma rok, tei hwnkhe yango hwnkhe piyaj rok kaijak, omo hwnkhe naithok naithok khe bwswk khe babu song kosto khai kana, chwng to sai maya, omo khe pom rok rijak. Chini mwkhwtwng bagan ni kinaro kaisa waterfall naithokma naidi eko. Bahai khe twi kwlai tong. Aro chwng daily tukulai video rok khlailaio. Emne tabuk borok kwrwi masing jora ni bagwi. Kolomani tangbra jora wngkha borok kakhlai oro picnic chanai phainai rok. Chwla bwrwi malainai rok oro phaibai bui chwrai bai khonai bai. Oro ni twi yango thango. Kaham khe nai. Omo khe twi thang tong. Ui, yang hatai khe to kuai mota moti kok bai kha chini. O thaichuk buphang khe to burang sama kha. Obo bolong wng tongkha nukjakliya. Ayang bisingo thangkha hwnkhe kuai bagan poriskar khaijak. O hatai ang tini guri diya. Emni ang aswk no tini norokno phunugwi mansio. Eko. Segun rok hwnkha hwnkhe chini tor thang bai kha, tor bai kha o segun buphang rok khe. Eko, mwkhwtwng lebu bagan bising bising segun rok tongo. Omo khe tor bai kha. Yang tei bag khlai thang tongo ayang o. Ani uklogo waterfall twi kwlai tongo, norok believe khaiya phano wngwi mano, buini video rok nao hinwi. Hwnkhe ang nukjak kha norok bai bwskango ang. Ang mwkhwtwng bagano tini guri tongo, mwkhwtwng bagan, lebu bagan, buphang bagan, joto se bagan o jaga o chini. Yang obo ayang twi phaimani eko. Twi kwbangma wngkha o jaga o, athuk rok hangkrai rok haino, agura rok haino. Mane romkha hwnkhe mano ta kwbangma no. Hwnkhe duita line no twi phaio. Yang ni kaisa twi phai tongo. Hwnkhe tei yang ni kaisa twi phai, yang ni hwnkhe tamo khe aswk twi torya, mane aswk jaga torya ta twi kom phaio ang hwnkhe. Kwai bwsalo, kwai bwsa kholiya bukung bwsa bukung da jang nai tong sio. Haino cute. Chini bodyguard mangni bo kak kholiya. Bo khe mwkhra mulugo, mwkhra rangno. Khorang khna kheno rwkhalaio, porno bagwi. Jora tongthogwi phaio khapang srangwi. O hapung mwchangwi, toini phakhorang, sikili jora, ani yo sakha, hapung mwchangwi, toini phakhorang, sikili jora, ani yo sakha. Jora tongthogwi phaio khapang srangwi, lama kiyok sai phaio khapang srangwi. thangsinai hinwi bagan hapung khaksa gurikha, tei khaksa guri bailiya tini aswk time kwrwikha hinwi sarik wngkha khe twi tukuna rok kwchaknai hinwi satung tungsani nogo thangwi twi tukuna hinwi taisa gairingo phirok tongkha, gairingo bathagwi baba bai kisa kok sawi mwkhwtwng rok twlangwi nogo thangsinai. Oro hwnkha hwnkhe agi phantok bagan tongmani tabuk khe bolong chai tongkha, o jaga kunu phano kaijakya kho. Yang omo kaijakya, yang tola digi simsi. Hwnkhe ang nokno twi phunukmani abo khaksa digi bo teibo bagan tongkho, ayang sakani bo teibo bagan tongkho, ang phunuk bailiya. Aswk khe jaga kotor, aswk khe jaga kotor khe ang phunuk bailiya. O gairing gana gani jeta koi ekta tongo, obo sibo ang norokno tini phunugwi mankha. Hwnkhe ang norokno next time o phunuknai teibo kaham khaiwi joto bagan guriwi. Hwnkhe ang tini ani gairing gana gani simi se phunugwi mansio. Ang kaisa bag khlai tongo gairingo. Chini bodyguard o yang mwkhwla nugwi khachik thangmani takhon phaiya kho, hwnkhe bo phaikha hwnkhe chwng kaisa nogo do thar phainai se hinwi bo phaiya se nini chwng tabuk nogo thangsinai gairing koi ekta mwkhwtwng nawi. Gairing sokpaijak taisa. Wa, chini bodyguard ni bini bwsarok yang chwngno swng tong. Omo khe ganti nok gairing. Mane gairing ni ganti nok ta. Ganti nok bo gairing no tangjak. Hwnkhe obo khe tongmani thumani chamani jaga o khe gairing. Kokolokma khaijak. Hwnkhe omo tai kaisa hwnkhe omo khe mondir nok, mwtai ni nok hinwi tonijak orono. Nokhla joto tangnai nok hai nungjak. Yang no joto swi bwsarok bo thwi tongbaio. Babu biyang thangkha. Hwnkhe kisa ang gairingo achukjak, nakhumni achukjak. Bo achuk sukha tamo khe comment rok ta khaidi ang kuai chajak. Kuai bata berajak hwnkhe bo hai khe tabuk taisa chana se muchung tongkha, chana tong leng sukha guri phaimani. Nobar to phai tongo. Yang saka digi rok gairing ni ukulok ukulok jai digi ko. Hwnkhe aswk no norok tini bagwi. Bye bye, next time ang tai kisa hapung tai kisa hatai digi ang nokno guri phunuknai. Tini bagwi ani vlog no norok subscribe khaidi, comment khaidi, tai share khaidi. Aswk no khulumkha norokno, bye bye.